C'est une histoire qui commence non pas devant Monsieur le maire, mais devant l'histoire, celle de la Deuxième Guerre mondiale. Si notre voisin du Nord n'avait pas eu comme sinistre dessein de nous envahir, notre père serait probablement resté rue de Branville, dans l'aisance d'une famille de propriétaires terriens, et notre mère aurait sans doute grandi avec ses parents à Mondeville, en lieu et place de l'orpheline de guerre qu'elle est encore aujourd'hui. Certes, ils se seraient finalement peut-être rencontrés au bal de la place Saint-Jean, au solde du printemps ou au café La Chope. Mais l'exode et les bombardements en ont décidé autrement. C'était bien avant que l'on pense à flirter, bien avant que les hormones se mettent à frétiller dans des corps impatients d'en découdre. Bien avant même qu'on réalise qu'on est en présence de la personne avec laquelle on va vivre sa vie. Novembre 1944. Après quelques mois d'exode, après s'être couché dans le fossé lorsque les avions passaient en rase-motte, après avoir vu des hommes brûlés vifs dans un véhicule militaire en feu, notre père, alors âgé de 5 ans, débarque au 91 de la rue Ernest Manchon, dans la bonne ville de Caen. Ville martyre, sacrifiée par les Alliés qui ne s'attendaient pas à trouver là une jeune compagnie de SS. Des soldats qui avaient bu du Hitler dès le biberon, des hommes incapables d'imaginer un monde qui diffère des valeurs du Troisième Reich, des fanatiques, des machines de guerre. En face, des repris de justice, des immigrés, des noirs, des paysans, des gamins affolés par la violence des combats, des obus de chars Sherman qui rebondissaient sur le blindage des panthères teutons. Pauvre compagnie alliée prise au piège dans ce merdier, Caen, sacrifié et bombardé devant l'évidente supériorité allemande. L'un de ces bombardements a scellé le destin de celle que nous fêtons ce soir. Juin 1944. Notre mère a 2 ans et vit avec son frère et sa mère à Mondeville, près d'une ligne de chemin de fer. Pour anéantir cette fameuse ligne, un obus explose à proximité de la maison familiale. Son frère aîné, Jackie, y laissera sa jambe droite, une partie de la jambe gauche et de ses hanches. Nos amis anglais feront de lui un grand invalide de guerre. Sa mère, quant à elle, y laisse sa vie. Son père échappe au drame puisque retenu en Allemagne. Seule notre mère s'en sort indemne. Il n'y a plus de maison, plus de parents. Juste une grand-mère, celle qui habite au 93 de la rue Ernest Manchon. Placée dans l'urgence dans une adorable famille d'accueil à Bayeux pendant 2 ans, elle et son frère sont récupérés par son père qui a la bonne idée de décéder quelque temps plus tard dans un accident de train. Tant mieux, se disent alors les 2 orphelins, au moins chez grand-mère, on pourra manger. C'est en ce mois de juillet 1949 que les assiettes se remplissent de nouveau. Juste une grand-mère, celle qui habite au 93 de la rue Ernest Manchon. Dans la maison mitoyenne, à gauche, vit une famille de 5 personnes, un couple avec 3 enfants, Christiane, Henri et Daniel. Caen se reconstruit et l'histoire de ce couple commence sans qu'ils le sachent, sans qu'ils s'en doutent. D'ici quelques années, la petite fille qui rêvasse à sa fenêtre, fait de grands cercles avec son bidon de lait, regarde son frère se faire offrir des bonbons chez le marchand, se changera en femme. D'ici quelque temps, le garçonnet intrépide, truandeur de séances de cinéma, fabricant d'élingues, de sarbacanes et réparateur de vélos déglingués, abandonnera un jour les plaisirs de la mécanique et du poil à gratter pour d'autres contemplations. Pour vous faire revivre ces moments uniques, tellement particuliers de la rencontre d'un homme et d'une femme, nous avons retrouvé un certain nombre de clichés qui témoignent du temps qu'il faut au temps pour que les choses se fassent et puis qu'elles durent.